Moni ndine Jack nde nkhani yathu ikulitengera mlengalenga ndi pansi pomwe koma ndi nkhani yomvetsa chisoni ndi nkhani yonena kuti yodabwitsanso iti zinzoniwa kuti kamodzi kokhako komwe chinthu ngati chimenecho chinachitika kufikira lero rekodi imene yoyo ili ndi munthu amene yuyu ndiye takugwirani chakumwa tenticheze. Nkhani yathu ndi ya Vesna Vulovic. Vesna anabadwa mu chaka cha 1950 ku Serbia. Nthawi imene yoyo inali nthawi yonena kuti kunali Cold War. Ziyazoti after Second World War panali nkhondo ya pansi pakati pa USSR ndi USA ndi maiko ena ku West yeti kuti pamachitika zinthu tinatake kunalinso mipungwepungwe pakati pa maiko achina Croatia, Yugoslavia. Zinthu lena kuti kumangochitika zinthu zosadziwika bwino, kuphulisana mabomba chani zamkatikati. Nde Vesna anapeza kuti atakula pang'ono amafuna kuphunzira chizungu. Ndi anazapita ku London anakaphunzirako chizungu. Nthawi imene yoyo kukubeba anthu oyimba ngati ama Beatles aja, magulu ama Beatles, nde anali magulu oti iye amazangalatsa kwambiri. Ulendo wina atachoka kumeneko ankafuna kuti akakhale ku Sweden. Koma chifukwa cha lifestyle ya nthawi imeneyo, maclubbing chani, makolo ake amaona kuti yayi mungakayambe kutayirira kumeneko. Anthu amatenga madragi kupanga zinthu zosadziwika bwino. Ndi anamuwuza kuti yayi bwerani ku nyumba musakakhale kumeneko. Ndi anabwerera kwawo ku Serbia. Kenako atafika zaka 20 anayamba kuganiza kuti kodi ndi yamba kutani eti kuganiza za ntchito. Ndi nzake wina wake anabwera kuzamuona. Nzake anayamba kumene ntchito ali air hostess. Nde anatachena atavala uniform ya air hostess. Vesna atamuona atanasirira kwambiri kuti ntchito iyi ndayisirira. Koma chomwe chimamuvuta Vesna chinali choti anamva kunena kuti pali matenda ena onena kuti ukakhala madwala matenda awa sungakhale air hostess chifukwa choti kukhala mmwamba malere kumapangitsa kuti munthu mwina adwale kwambiri eti. Nde Vesna anali ndi vuto la low blood pressure. Ndi chifukwa cha low blood pressure anali matenda onena kuti samatenga ntchito ya air hostess. Nenzake anamuwuza kuti usavutikita ukakapanga ukapita ku matestiko umwe coffee wambiri, ukamwa coffee wambiri makapu ambiri a coffee blood pressure yako ikwera. Ndaka kakupanga test apeza kuti ili normal. Vesna ndi anamvera anamwa coffee wambiri ananyamuka kupita kuchani ku interview kenako anakapanga test anampeza kunena kuti blood pressure inali bwinobwino. Ndi anakhala ngati wapanga za chinyengo eti anampasa dichani ntchito anayamba training. Ne Vesna zinkamusangalatsa kwambiri eti kuti iyayi zoti azinyamuka azipita kukaona maiko ena. Nangasi ndege zikapita eti akakwera ndege akafika dziko lina lija amakhala ndi break. Pena basa atsika akaenda town ya dziko lina, pena mwina akagona konko ndithu akhala mu hotelo atuluka akaona malo osiyanasiyana abwereranso kapita ndege ija kupitiriza ntchito. Ndi zimenezo zimamusangalatsa. Anamaliza training yake anapezeka kuti Vesna analembedwa ntchito ndi Yugoslav Airlines eti. Operator ya ndege zawo inali JAT kapena tingoti JAT. Ali ndi zaka 22 pa 26 January 1972 Vesna anayitanidwa kuti apite ku ntchito. Koma iyeyo samayembekezera kuti ayitanidwe chifukwa chonena kuti sanali pa rota tsiku limenelo kuti agwire ntchito. Koma poti anamuyitana ananyamuka kutani kupita. Atakafika kumeneko anapeza kuti andege alakwitsa. Kunali munthu winanso air hostess dzina lake Vesna. Ankayitana munthu winayo osati iyeyo. Koma foti anapanga mistake munthu winayo panalibe, analipo ndi Vesnayo. Anangonena kuti basi poti wabwera kale. Iyeso anavomera poti ndabwera nakale nditani ndibwera. Ananena kuti akagwira ntchito wafika kale. Kusiyana kuti ayambe kubwerera kenako ayambe kuitana wina uja apezeka kuti anthu sakwanira. Nde anangoti basi buzisiye tizikhala choncho. Iye anavomera kuti akupita nawo. Nde tsiku limenelo ndege imene anakwera inali JAT flight 367 inali DC-9. Ndege inali kuchoka ku Stockholm, Sweden imapita ku Belgrade ku Yugoslavia. Captain wao anali Captain Ludwig pamene first officer anali Ratko Mihik. Ndege kuyambira ma passengers plus crew ogwira ntchito onse pamodzi anali mu anthu 28. Ndege itachoka ku Stockholm inapezeka kuti imayenera kuima pa Copenhagen ndi ku Zagreb ku Denmark. Ndege itakayima ku Copenhagen ndi kumene Vesna ndi timu yake inakakwera.
inasinthana ndi anthu amene amagwira ntchito nthawi imeneyoyo. Koma itayima ku Copenhagen airport ko akuti bambo wina wake anakwiya china chake. Amachoka mu ndegemo atakwiya kungolala atakukalipira mpaka kunyanyala kuti basi ndatsika ndege yanuyo. Munthu uja anatsika nkutani ndi kuchoka. Ata anthu anangomuyang'ana. Ndachina Vesna acha anakwera basi ndege kumatani ndi kumapita. Anapeza kuti ndege cha inakayima ku Denmark. Kumenenso amayenera kukatani kukatenga anthu ena. Madzulo 3:15 ndege cha inapeza kuti yanyamuka kuchoka ku Copenhagen inayamba kuuluka. Inakwera mwamba kufika pa altitude ya 33,300 feet. Imeneyo cruising altitude kuti yasiyano kukwera mwamba yafika level icha yoti imangotani imangoyenda ano kupita katiti imangouluka ano kupita kumeneyo kupita. After 45 minutes ndege icha inaphulika. Ndepataphulika ndege icha inaduka na patatu. Itaduka na patatu anthu ena anaphulika mommo. Ena chifukwa choti inali mwamba kwambiri, mwamba mwa mitambo, ponena kuti ndimozizira kwambiri komanso mulibe oxygen. Komanso mphepo inali mmenemo anthu anangofwamphukamo mundege muja. Anthu kufwampuka ena kugwera kuziwalo kuti nkuyamba kugwa ndege icha. Bambo wina anali kwawo mapanga zake anangomva chiphokoso chosadziwika bwino. Bambo dzina lake Bruno Honke. Bruno anali medic wa mu nkhondo Second World War. Ati Bruno anatuluka kuyang'ana anaona ndithu zidutswa zikugwa kuchoka mmwamba. Ndanamba uthamangira komweko. Kunali snow wambiri kwambiri ndamayesera kuyenda mofulumira mu snow muja kulondola kumene anaona chidutswa chachikulu kwambiri chitagwera. Ndanathamanga nakafika kumeneko anaona pakuyaka koma anamva kufuula. Ndanathamanga kupita pompo anapeza mzimayi wake anali Vesna. Ndio bwino wake Bruno Honke anali munthu oti anali medic. Anampasa CPR anayesera kumuthandiza amene akanamthandizira mpaka na emergency anatani anafika. Anapeza kuti anamunyamula mzimayi uja Vesna anali akadali moyo. Anathamanga naye kupita ku chipatala. Vesna anali atachoka fupa lililonse m'thupi mwake. Miyendo yonse iwiri, mikono yonse iwiri, nsana unachoka patatu, nthiti zinayi zitachoka, pelvis musi mwa chiunomu unali mutasweka, mutu umene skull yake inali itasweka koma anali akupumabe ali moyo. Anathamanga naye ku chipatala. Sono chomwe chinachitika ndegeyo chinachonena kuti munthu anayika mu briefcase yoti munali bomba. Ndi anayika chakumbuyo ku compartment ndi inaphulika. Bomba lija chomwe chinapangisa kuti ndegetani iphulike nkuduka na patatu. Chifukwa chonena kuti kunali mpungwe kwambiri nthawi imeneyoyo dziko la Croatia, Yugoslavia amayambana kwambiri. Ndi kunalinso anthu oti amangodziphulitsa ma suicide bomber. Akaphulitsa kuti ndipo tsiku limene lolo kunalinso train ina yoti inatani munayikidwanso bomba inaphulikanso. Ndi anthu amaganiza kuti anali magulu ake achani au pando amenewo amene anakayika bombalo. Koma mpaka na lero weniweni amene anachita chipongwecho satani sadziwika. Anthu onse 27 amene anali mndege anafa. Amene anali moyo anali Vesna Vulovic. Vesna anakhala masiku 27 ali chikumukere mchipatala. Atadzidzimuka anapeza mayi ndi bambo yake ali pambalipo akumufunsa kuti chachitika nchani. Samakumbukira chilichonse. Kuchokera 1 hour before ngozi kuchitika, Vesna samakumbukira china chilichonse chomwe chinachitika. Ngozi yonse kaya kugwa pansi kutani zonsezo sanatani analuziratu memory yake. Amangokumbukira 1 hour before ndi moyo wake before pamenepo. Koma kuchokera pa nthawi ya ngozi iye sanadzidziwe zina zilizonse. Koma anayika anthu magadi omugadira mchipatala munthawi yonse yomwe analimo kuopesa kuti mwina anthu amene anaphulitsa bomba ndege akhoza kubweranso kuti azamutani azammalizise iye. Anakhala mchipatala muja miyezi 10 ali otchoka chonchija. Munthu onena kuti ndi mutu omwe unasweka koma miraculously anapulumuka. After 10 months anayimirira nkuyamba kuyenda nkuchira ndithu. Kungosiyana kunena kuti amayenda chopinchama koma mafupa ake anachira bwinobwino basi kukhala. Ndi anapeza kuti anatchuka kwambiri mpaka na amachedwa national hero. Kuna kuti munthu ukagwe 33,300 feet imene ili 10 kilometers imene ili 3 minutes ukugwa kuchoka mmalete 3 minutes kufika pansi. Ndi nthawi yayitali kwambiri. Ndipo ndi munthu yekhayo pa dziko lapansi amene anapanga survive kugwa ulendo wautali choncho. Ndi anakhala fufuza kuti chomwe chinampulumutsa iye ndi chani. Ndi choyamba anapeza kuti iye anali atakhala chakumbuyo
ndi kumbuyo kutsogolo kwake unali trolley ya zakudya. Ndi mmene ndege inadukana itaphulika anapeza kuti anthu mene amafuamphukira uko kutuluka uko kugwera uko chitrolley chija iye chinakhala ngati chamukankhira mbuyo ndi chinampulumutsa kuti asafuamphuke nawo. Chitrolley chija nampeza kuti chakhala ngati chamupana pansi mpaka na iye anatani mene chidutswa cha ndege chachimagwa iye amagwa limodzi mchidutswa cha ndege chicha. Chinthu china ndi matenda ake amadwala low blood pressure aja. Akuti altitude yomwe analiyo ndi chimphepo chomwe chinalowamo atapezeka kuti ndege yaphwasuka mtima wake umayenera kuphulika chifukwa cha blood pressure. Koma anapezeka kuti chifukwa choti anali kuti amadwala low blood pressure matenda ake wanampulumutsa anateteza mtima wake chifukwa choti anangopezeka kuti nthawi yomwe anakomoka mtima ucha nkukhala ngati wazizira maomonena kuti mtima upange explode. Anapezeka kuti mpaka anakafika pansi nkukhala ngati wadzidzimuka kufuula mmene Bruno ucha anamumva kenako nkutaniso nkukomokanso. China choti ndege inapezeka kuti chidutswa chomwe iye anali mocho chinagwera mu snow wodzadzana wa thick kwambiri ndi inakhala kuti chagwera pa cushion ndi nkona impact yake as much as anaphwasuka paliponse ndipo samayenera kupulumuka ndi mmene anavulalira manapeza kuti wapulumuka ndithu. Ndi mpaka na Guinness World Records anamuyika mu Guinness World kuti anabreak record kufikira lero iye ndi munthu amene anagwa kuchoka patali kwambiri kufika pansi. Palibenso munthu amene ali ndi record ngati imeneyoyo. Ndi anampanga ma interview angapo ndi iye amafotokoza unena kuti iye amakhulupirira kuti munthu amene anayika bomba ndi mzibambo uja anatuluka mu ndege akukalipa akulalata zosadziwika bwino uja kuna kuti inali ngati excuse yake yothawira mu ndegemo atayika mu bomba koma samamudziwa sanathe kumchita identify. And ndi 1972 nthawi yonena kuti anthu zinthu samachita security sinali tight imene ilili panopa. Komanso ananena zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mmene anapita ku Denmark ati chikhalipe chawo iyeyo ndi anzake ogwira mu ntchito china kuti nthawi zonse akapita dziko la chilendo chinthu choyamba chomwe amafuna kupanga nkukaona malo otchuka. Malo amenewo azikachambulitsa akatani koma ulendo umenewo anthu onse omwe amagwira nawo ntchito samayankhula ayi amakhala quiet sanali excited ima ya hostess anzake olo a captain olo first officer onse sanali excited yayi atamangokhala duwo odabwitsa uja kenako iye atanawo zoti tiyeni tipite kutiko tikajambulise tikaone malo awa analemba ndayale malo amene amafuna kupita. Anapeza kuti anthu onse aja anakana kupita onse ananena kuti tikupita ku shopu tukagula zinthu tukagulira abale athu ati aliyese amangokamba za abale ake zodabwitsa zicho kuti duwu wake basi aliyese akakamba chinthu amakamba za mbale wake chikondi cha mbale wake kumusake akuti almost as if anthu aja amadziwa kuti afa kuti anasintha nthawi imeneyoyo kena kwa captain mulungu anazitsekera mulungu mmene kwa nthawi yayitali akuti anapita kuti akadye anakhala ndi pilot wina ya first officer ati first officer ankangokamba za ana ake mangokamba iye akukamba ngati kuti ana ake usakwadziwa bwanji abwisa kuti akuti anthu akupanga zina zake koma after izizi pamene iye amachita reflect anthu acha kapena amadziwa kunena kuti afa koma imeneyo zomwe zinanchitikira Vesna. Nde Vesna amakhala moyo choti amadana kuti anthu azimunena kuti mwayi chifukwa kwa iyeyo ati samaona kuti ndi mwayi kuti anthu onsewo amene anakwera ndege iye analandira pa khomo iyeko okhala air hostess kwapatsa moni kwalandira anaona nkhope zawo nkumaona kuti tonse timayenera kufa mu ndegemo koma iye wapulumuka mu bwanji. Amayichula kuti survivors guilt kuna kuti anthu onse afa iwe wapulumuka nkumangosowa mtendere. Ndi amati anthu akamandina kuti ndi mwayi amati mwayi wake otani popeza ulokubereka sinthaso kuberekaso chifukwa choti pelvis inasweka inaonongekeratu. Moyo wanga si moyo umene ndinkaona ngati ndidzakhala aliyese amangokhalira kundifunsa kunena kuti zinatani wina aliyese amakhalira akakumana ndi aliyese amfunsa za ngozi kunena kuti ndi chinthu choti satha kukhala usachikumbukira chifukwa choti aliyese amakhalira kukamba zimenezo. Koma ifo kuti Vesna sana ikumbukire ngoziyo nthawi yomwe pamaphulika zinthu chani amafuna beta azigwira ntchito ngati ya hostess koma ini ndege anamukanira anamuzoti ayi chifukwa chonena kuti
anthu akakwera ndege nkumamona iye adzichita mantha nangasi azikhala ngati chikumbutso choti ndege imatha kuphulika kapena pamata chitika ngozi. Pamene akakwera ndege zayekha zoti akuyenda zayekha anthu amathamangira ufuna kukakhala ndi iyeyo atifa amamutenga kuti iye ndi wamwayi. Koma ngakhale amamutenga kuti anali national hero, moyo wake unali wosasangalala ayi, anali munthu woti osowa mtendere kwambiri chifukwa cha ngozi imeneyo. Vesna anakhala mpaka anafika 2016 anangosintha atakula, samafuna kuyankhulanso ndi anthu ola anzake, samayankha mafoni, basi anangosintha kungokhala closed up ziyazoti makanga ali depressed kwambiri, ndipo samafuna kuvutisidwa kapena kuuzidwa kuyankhula chilichonse. Mu 2016 anapezeka kuti anzake anazayamba kudabota pakhala nthawi masiku ndithu Vesna inde sakufuna kuyankhulanso ndi anthu, koma sitinamone ndikomwe mpaka analiyimbira foni ku polisi kuti tapitani mukachite cheki Vesna sitikumuona. Pamene apolisi anapita anakampeza kuti anali adafa mnyumba mwake, anali adafa patatha masiku 4 ali chimwalirire nyumba. Mena amampanga discover amangonena kuti mwina anafa cha mavuto a mtima wake kapena basi zinzonewa kuti angakhale ngozi inachitika 1972 kumwalira 2016 moyo wake unali wopanda mtendere, chinayi chinthu choti chimamupsinja nthawi zonse. Koma kufikira lero Vesna ndi munthu amene ana break a record, ndipo akadali ndi record yonena kuti anagwa nkupulumuka patali kwambiri ponena kuti sizinaonekenso. Imene ndi nkhani ya Vesna Vulovic. Zikomo kwambiri.